Kombi gene bozuldu. Limonla kese yapıyoruz artık. Anam olsa su tasını kafama vurmuştu. Islanan sadece saçlarım değil, hayallerimmiş reis. Ben bir kayınbabamın evine gidip geliyorum. Ben maymunum. Ne demişler, ekmek yoksa yaprak yiyin. Yaprak yoksa da artık ne yeriz bilmem. Abi benim sarı tofaşı da yıkasana be. Sen yine geldin mi? Geldim, kör müsün?